Ya'ami banua Zo'aya, no oi owulo ita öföndrau ba wa'owuawua dödö, me no maoso Zo'aya ya'ita Keriso moroi ba ngai zi mate. Andrö ba döi Yesu ma'owai ami, no maoso Keriso. Duhu no maoso Keriso. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Ya fao khöu Geheha-Nia. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 40. Da tafahohou wa'aurida andre ma'afefu, ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio ita fefu. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida, ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Ya'ahowu. Mudadao zato. Fombaso taroma li Lowalangi, si tehalö moroi ba Zura Zinunö, faza 68, ngawua si 25 irugi zi 36. Sinunö, faza 68, ngawua si 25 irugi zi 36, imane taroma li Lowalangi. No lö la'ila me ötörö ya'ugö Lowalangi, me ötörö Lowalangigu andrö, Razogu, we'amöi ba ni'amoni'ö andrö. Mowaöwaö zanunö, ba itete, ba solau Geola, ba hunö nono alawe zamözi Faritia. Misuno Lowalangi So'aya ba gowuloa andrö, ya'ami si oroi gumbu ndraono Gizera'eli andrö. So ba da'ö Mbeneami si akhi andrö, samatörö ba salaŵa ndraono Yuda sato andrö khöra, ba salaŵa ndraono Zebuloni, ba salaŵa ndraono Nafetali. No i'oroi'ö Lowalangi wa'asalaŵau, he Lowalangi, a'aro'ö nifa'emau khöma. Börö gosalimö andrö ba Yeruzalema, wa la'ohe zumange khöu razo. Tenaŵa zaliŵaliŵa andrö ba rezukhu, awö ngawawa zaŵi si matua andrö, awö nono zaŵi niha baero, ena'ö mangalulu ira wolohe boto firö. Fazawili soi andrö somasi manuwö. So dania razo Miserai, i'aliogö, i'oro'ö dangania khö Lowalangi tanö Gaitofia andrö. Ya'ami öri niha ba gulidanö, misuno Lowalangi, misuno Zo'aya, misuno zanörö banua fondrege si yaŵa andrö, si no götögötö fa'ara. Hiza, ifarongogö linia andrö li sabölö. Mitehe khö Lowalangi wa'abölö, famatörö iraono Gizera'eli wa'asalaŵania andrö, ba famatörö banua si yaŵa wa'abölönia. Sata'u ita nilau Lowalangi moroi ba ni'amoni'ö andrö khönia. Lowalangi ndraono Gizera'eli andrö, zame'e fa'abölö ba fa'abe'e ba mbanuania. Nisuno Lowalangi. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, fangandrö fangefa horö muzizio ita fefu. Mangandrö ita. He So'aya ya'aga Yesu Keriso, si mate ba röfa ba hili Gologata, ba si no maoso moroi ba ngai zi mate. Faduhu dödöma ba daroma limö, me öŵa'ö, ya'odo wemaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri, heŵa'ae mate ia. Ba hiza, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, asese ma'ositengagö, ba ma'osi'ö'ögö ndra'ugö So'aya, me ma'o'ö nifokhoi dödöma samösa. Bologö dödöu khöma, ba be'e aefa khöma horöma andrö. Hakhösi dödöu khöma So'aya, böi tehe tekiko, törö tödöu wa'ebua dödöu, ba fa'ahakhö dödöu khöma. Böi faefa ndra'aga moroi ba wa'omasi ba ba wangorifi andrö si no öhönagö ba zamati khöu. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, sara irugi 2 menit. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu, yaduhu manunö ita na u'ini'ö horögu khöu Yesu. Na Turia wangefa horö. Imane taroma li Lowalangi, "Ba no erege dödögu öbe'e ba horöu andrö. No öfakaodo olalöŵamö. Ya'o, ya'odo andre zamunu lalöu andrö. Börö ndra'o, ba lö'ö sa'ae itörö tödögu horöu mudadao zato." Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 113. Ombaso ba wemaoso Yesu, nihalö moroi ba zura Mareko, faza 16, ngawua si 1 irugi zi 8. Mareko, faza 16, ngawua si 1 irugi zi 8, imane taroma li Lowalangi. Ba me no aefa luo Sabato, ba la'öli daludalu ira Maria banua Magadala, ba Maria ina Yakobo andrö, ba Salome andrö, ena'ö möi ira mombayoini ya'ia. Ba hulö sibai me luo Migu, möi ira ba lewatö, me tumbu luo. Ba faoma lamane khö nawöra, "Haniha zamagaölö khöda gowe andrö, wangeheta ya'ia ba mbawa lewatö?" Ba me lafaigi, ba la'ila, no mufagaölö gowe andrö, ebua sibai sa. Ba möi ira ba lewatö, ba la'ila nono matua samösa, si dadao ba gambölö, sobaru sanau safusi, ba tokea ira. Ba imane khöra, "Böi tokea ami, Yesu banua Nazareta andrö ni'aluimi, niforöfa andrö, no maoso Ia, lö Ya'ia ba da'e. Hiza naha ba nibe'era Ya'ia, ba mi'ae'e miŵa'ö ba nifahaö-Nia ba khö Wetero andrö. Mowaöwaö Ia fönami we'amöi ba Galilaia. Ba da'ö mi'ila Ia dania, itörö dania niŵa'ö-Nia khömi." Ba möi ira yaŵa, fulöi ira wondröi lewatö, noa sa manizinizi ira, ba no tobali dödöra. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba mbuku zinunö numero 261, ba te'owuloi wasömbata. tafaogö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 163. Tahonogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Ba döimö Yesu Keriso no owulo ndra'aga tanö fönau iada'e, omuso dödöma ba wanörö tödö femaoso Nonou Yesu Keriso, si no mangorifi ya'aga. Saohagölö Lowalangi wa'omasi andrö, si no öbebua lau khöma ba we'asoma ba gulidanö andre. Ba ginötö andre göi Yehowa, edöna sibai dödöma, na humede ndra'ugö khöma moroi ba daroma limö, si tobali sanuturu lala khöma, ba wa'aurima ba wekolima tanö fönamö, ba töra-töra ena'ö tola ma'aurifagö, wa sindruhundruhu no maoso Yesu ba khöma, irege ya'ugö zi tesuno tefolakhömi Lowalangi ba zorugo. Andrö ma'andrö khöu, iagö gotaluama iada'e, iagö dödöma Ehehamö, ena'ö mo'urakha ndra'aga howuhowu si otarai daroma limö. Enonimö sama'ema taroma liu, föna mbanuau iada'e, ma'andrö ba döi Yesu Keriso, amualagö wa'atuatua si otarai Geheha Yehowa, irege si faudu ba gohitö dödöu, Iada'ö nifa'emama föna mbanuau iada'e. Ba faduhu dödöma wa fefu wa'abölö zi lö sökhi, sedöna momba'agö ya'aga ba wamondrondrongo taroma liu, ba döi Yesu Keriso matimbagö ba mafofanö, irege sindruhundruhu Yehowa, Ya'ugö zi tefolakhömi ba wamondrondrongoma taroma limö. Ba döi Nono Yesu Keriso, no ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali angerönuada ba zi ma'ökhö andre, ba migu wemaoso Yesu Keriso. Tehalö moroi ba zura Matai'o faza 28, ngawua si 1 irugi zi 10, atau kitab Matius pasal 28 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-10, imane taroma li Lowalangi. Ba ba zi bongi, me no aefa luo Sabato, me arakha moluo luo Migu, ba möi Maria andrö banua Magadala, awö Maria si sambua andrö mamaigi lewatö. Ba hiza zi heu sabölöbölö. No möi tou mala'ika Zo'aya moroi ba zorugo, möi ia mameta gowe andrö ba idadaoni. Ba hulö garimbanua wamaigira ya'ia, ba barunia ba no afusi hulö mbetua. Ba manizinizi zanaro andrö, fa'ata'ura ia, bo tobali hulö zi mate ira. Ba humede mala'ika andrö imane ba ndra alawe andrö, "Böi mi'ata'ufi, u'ila sa mi'alui Yesu andrö niforöfa. Lö ya'ia ba da'e, noa sa maoso ia. Itörö niŵa'önia, mi'ae mifaigi naha andrö ba zi so ia mege. Ba mita'ita'i, mi'ae miŵa'ö khö ndra nifahaönia wa no maoso ia moroi ba ngai zi mate, ba hiza mowaöwaö ia ba Galilaia, ba da'ö mi'ila ia dania. Hiza no uŵa'ö khömi." Ba la'alio'ö ira, laröi lewatö, ata'u ira, ba omuso sibai dödöra, fagohi ira, ba wangombakha ba nifahaönia. Ba hiza, falukha ira Yesu, ba imane khöra, "Ya'ami." Ba la'ondrasi ia, lara'u gahenia, latuhi danö fönania. Ba imane khöra Yesu, "Böi mi'ata'ufi, mi'ae miŵa'ö ba dalifusögu, ena'ö möi ira ba Galilaia, ba ba da'ö la'ilado dania." Irugi da'ö wobaso taroma li Lowalangi. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ma'owai ita fefu, Shalom. Selamat Paskah. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö wa'ebua dödönia, no tola owuawua dödöda ba wondrugi ngaluo ni'amoni'ö, ba zi ma'ökhö andre, ba wanörö tödö femaoso Yesu Keriso moroi ba ngai zi mate. Ba si tobali tuho daroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö fa'abölö wemaoso Yesu, atau kuasa kebangkitan Yesus. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, na laŵa'ö sa'ae Paska andre lö tokea ita. Hadia börö da'ö? Ero röfi tatörö tödö, omuso dödöda, töra-töra ya'ita banua Niha Keriso. Ba hiza asese tarongo barö da'e, i'otarai hari Zumaha si lalö, lafa'ema lamane selamat Paskah. Tapi hiza ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Paskah yang sesungguhnya tenga me hari Zumaha tafa'ema ia, tetapi ba ngaluo andre. Hadia börö? Karena Paskah ini berasal dari kata Pesah atau Ibrani, artinya sudah lewat, sudah lalu, atau sudah lampau. Maksudnya adalah Yesus sudah melalui, Yesus sudah mengatasi kematian, maut. Itulah yang dikatakan Paskah. Kita sudah melampaui atau sudah dibawa keluar dari perbuatan dosa kita menuju kehidupan yang baru. Maka itulah yang dikatakan Yesus bangkit, maka di sanalah lebih tepatnya dikatakan selamat Paskah. Jadi ba zi ma'ökhö andre, inötö ba wanguma'öda selamat Paskah. Ira ama ina ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Paskah ini di dalam Perjanjian Lama artinya adalah peristiwa pembebasan Israel keluar dari tempat perbudakan di Mesir karena kuasa Tuhan. Tetapi di dalam Perjanjian Baru, maka Paskah itu artinya adalah peristiwa di mana Yesus bangkit dari kematian. Jadi, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, itulah yang kita rayakan pada hari ini. Paskah merupakan hari kemenangan bagi setiap orang Kristen. Kenapa itu dikatakan hari kemenangan? Banyak orang yang menerima Yesus lahir, Yesus mati, Yesus disalib, tetapi Yesus bangkit, tidak semua menerimanya, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara. Ada banyak kepercayaan lain, agama-agama lain menolak jikalau Yesus itu bangkit. Tetapi siapa yang menerimanya adalah hanya orang Kristen yang percaya bahwa Yesus bangkit. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, penerimaan ini atau penolakan ini bukan hanya sekarang, tetapi dari dulu, dari zaman atau zaman Romawi, kehidupan orang Yahudi juga sulit menerimanya jikalau Yesus itu bangkit. Kenapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan? Mereka percaya bahwa Yesus itu bukan bangkit, tetapi dipindahkan oleh murid-muridnya. Ada juga yang mengatakan bahwa Yesus itu bukan bangkit, tetapi reinkarnasi atau mati suri, sehingga mereka sulit menerima bahwa Yesus bangkit. Ini juga diikuti oleh seorang yang sangat pengacara, yang sangat skeptis, yang mencari tahu kebenaran. Apakah memang betul-betul Yesus itu bangkit? Yaitu namanya Maurice Morrison. Sampai dia menghabiskan waktu 3 tahun, saudara-saudara, hanya untuk mencari tahu kebenaran. Apakah betul Yesus itu bangkit? Ternyata dalam 3 tahun itu, dia sampai pada kesimpulannya, dia membuat atau menulis sebuah buku yang berisikan bahwa kebangkitan Yesus adalah suatu fakta yang tidak bisa dibantah oleh siapa pun. Kebangkitan Yesus adalah betul-betul terjadi. Sehingga Morrison ini akhirnya memberi kesaksian akan kebangkitan Yesus kepada semua orang. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jika Yesus benar-benar bangkit dan hidup kembali, maka percayalah firman Tuhan dalam Yohanes 14 ayat 18a mengatakan, "Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu, Aku datang kembali kepadamu." Melalui kebangkitan Yesus, saudara-saudara, percayalah bahwa Ia tidak pernah meninggalkan kita dalam situasi apa pun. Yesus hidup, berarti Dia senantiasa bersama-sama dengan kita. Di dalam pergumulan kita, di dalam penyakit, atau di dalam situasi wabah corona yang sedang merebak sekarang ini, Tuhan katakan, Dia senantiasa bersama-sama dengan kita. Amin, Bapak Ibu. Maka di saat ini, jika Yesus itu hidup, Ia ada di rumah kita masing-masing, Dia ada di tempat di mana kita beribadah, di tempat kita bekerja. Yesus ada, Yesus hadir, karena Yesus hidup. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, saat ini bukan mempermasalahkan apakah Yesus itu bangkit atau tidak. Tetapi kita memiliki iman sebagai orang Kristen. Dalam 1 Korintus 15 ayat 17 mengatakan, "Dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu dan kamu masih hidup dalam dosa." Ini dasar iman kita sebagai orang Kristen. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, maka saat ini di dalam merenungkan bagaimana Yesus bangkit, maka ada beberapa hal yang akan kita renungkan lewat firman Tuhan. Yang pertama adalah kebangkitan Yesus merupakan bukti dari kekalahan kuasa maut dan jaminan akan keselamatan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, orang-orang percaya layak merespon kebangkitan itu dengan penuh sukacita. Kebangkitan Yesus menegarkan kita bagaimana kita menghadapi tantangan dunia. Kita tidak perlu berduka, tidak perlu takut, apalagi menjauh dari Tuhan hanya karena berbagai pergumulan hidup. Yang diinginkan saudara-saudara, supaya kita jangan menjauh dari Tuhan, apakah itu karena penyakit, apa karena itu kesulitan, atau kekurangan ekonomi. Tetapi bagaimana kita memaknai kebangkitan Yesus itu, yaitu dengan menguatkan persekutuan orang percaya di dalam Kristus. Manusia semakin dekat kepada Tuhan, jangan semakin jauh, saudara-saudara. Yang bisa kita lakukan, bagaimana kita semakin taat untuk melakukan kehendak Kristus. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, dengan kebangkitan Kristus ini, mari kita semakin dekat kepada Tuhan. Kita sering berdoa, mari merenungkan firman Tuhan, dan mari melakukan yang seturut dengan kehendak Allah. Mengalami hidup yang berkemenangan bersama Kristus, artinya kita sudah mati bersama Kristus dan kita juga sudah bangkit bersama dengan Kristus, dengan hidup tidak lagi diperbudak oleh dosa, melainkan hidup dalam anugerah Allah. Jangan lagi kita hidup di dalam dosa terus, kebiasaan, kehidupan lama yang tidak seturut dan kehendak Allah. Tuhan Yesus katakan bahwa Dia sudah mengalahkan kuasa kegelapan, dan kiranya kuasa dosa itu tidak lagi mempengaruhi hati, pikiran, perbuatan, ucapan bagi orang-orang yang percaya kepada-Nya. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, di dalam firman Tuhan yang kita baca tadi, di dalam ketakutan Maria Magdalena beserta Maria yang lain melihat kubur yang terbuka dan kosong, malaikat berkata, "Jangan takut, Dia tidak ada di sini, tetapi Dia sudah bangkit." Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, apa pun yang membuat kita takut saat ini, apa pun yang membuat kita merasa tidak percaya diri, meragukan kuasa Tuhan, mengatakan Yesus itu tidak adil dalam kehidupan kita, tetapi saat ini, firman Tuhan katakan, "Percayalah, Allah kita itu hidup, memberikan kita solusi, memberikan kita jawaban, melepaskan kita dari petaka, dan memberikan kita keselamatan." Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, yang kedua yang kita renungkan adalah kebangkitan Yesus memberi pesan bagi kita untuk dapat melayani dan bersaksi dengan kerendahan hati di hadapan Allah. Kita perlu mengubah hati manusia yang dilanda suasana takut, yang dilanda suasana mencekam, sedih, atau kecewa, menjadi damai sejahtera lewat kesaksian kita setiap hari. Dengan peringatan kebangkitan Yesus ini, biarlah kita mengalami hidup baru, hidup yang seturut dan kehendak Allah, hidup baru yang membawa kita kepada pengharapan, bukan saja pengharapan akan hal-hal yang kita warisi nanti atau kelak, saudara-saudara, tetapi bagaimana juga kita memiliki pengharapan akan hal-hal yang kita gumuli saat ini masing-masing. Karena kenapa, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara? Dalam firman Tuhan dalam kitab Mazmur pasal 33 ayat 18 mengatakan, "Sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia, kepada mereka yang berharap akan kasih setia-Nya." Ini janji daripada firman Tuhan. Paulus berkata, "Aku telah disalibkan dengan Kristus, namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku." Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mari bersaksi tentang kebangkitan Yesus Kristus. Lewat ucapan-ucapan kita, lewat pikiran-pikiran kita, lewat perbuatan-perbuatan kita yang semakin seturut dengan kehendak Allah. Eluahania taröi sa'ae bua-bua si tohöna, fehede si lö atulö, bua-bua si lö omasi Lowalangi, taröi sa'ae da'ö, irege da'ö zamaduhu'ö ba niha samaigi-maigi ya'ita wa sindruhu-ndruhu no auri Yesu. Ketiga, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, kebangkitan Yesus memberi pengharapan dan semangat baru bagi setiap orang yang sungguh-sungguh hidup di dalam Kristus. Paskah adalah kebangkitan pengharapan yang telah lenyap. Di kala Yesus disalibkan dan dipulihkan kembali sampai mendapatkan kekuatan atau kemampuan untuk memberitakan kabar peristiwa kebangkitan Yesus. Karena kebangkitan Kristus adalah peristiwa mengubah semangat, mengubah iman murid-murid yang sempat lemah imannya menjadi orang bahwa Yesus hidup, memerintah, dan berkuasa atas hidup setiap orang. Jadi, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, setelah Yesus bangkit, Ia ingin bertemu dengan murid-murid-Nya di Galilea karena Ia ingin mengingatkan kembali akan panggilan-Nya yang mula-mula kepada mereka. Tuhan Yesus mengajarkan kepada murid-murid-Nya, di tempat di mana mereka jatuh, di sana juga mereka harus bangkit. Jadi, inilah pemulihan yang perlu dipahami oleh murid-murid Tuhan Yesus. Benar kata bijak yang mengatakan, keberhasilan seseorang tidak terletak pada kenyataan bahwa ia tidak pernah jatuh sebelumnya, melainkan ia bangkit setelah jatuh. Bukan bagaimana saudara terjatuh, tetapi bagaimana saudara bangun kembali, bangkit kembali. Jika selama ini kita sudah lemah imannya karena berbagai hal dalam kehidupan kita, apakah karena pergumulan, apakah karena virus corona membuat kehidupan kita semakin bersungut-sungut kepada Tuhan, semakin tidak meyakinkan kuasa Tuhan, dan juga masalah ekonomi yang membuat kita semakin terpuruk. Jadi, dikatakan pada saat ini, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, sehingga ada banyak orang yang enggan berdoa, ada banyak orang yang malas beribadah. Karena kenapa? Merasa Tuhan itu tidak mendengar doa saya. Tetapi saat ini, bangkitlah kembali. Yesus membangkitkan semangat murid-murid-Nya. Kita juga demikian. Mari bangkit kembali. Mari kembali kepada Tuhan. Yang kemarin jauh kepada Tuhan, yang kemarin semakin tidak lagi mau berdoa, mari kembali membina hubungan yang baik dengan Tuhan, sehingga kita bisa diberkati-Nya, saudara-saudara. Dalam perayaan kebangkitan Yesus Kristus, mari senantiasa memahami bahwa Paskah artinya yang lama sudah berlalu, yang baru sudah terbit. Taröi sa'ae zi to'ua, ya'ita si lö omasi Lowalangi. Mari tinggalkan kehidupan lama dan hiduplah seturut dengan kehendak Kristus, supaya pengorbanan Yesus tidak sia-sia, melainkan menjadi berkat bagi kita semuanya. Karena Paskah ini yang tidak mungkin bagi manusia, ternyata bagi Allah mungkin dan tidak ada yang mustahil, saudara-saudara. Percayalah, Allah kita adalah Allah yang luar biasa. Maka yang menjadi ayat hafalan bagi kita dari kitab 1 Petrus pasal 1 ayat 9 mengatakan, "Ia tidak ada di sini. Ia telah bangkit." Mari kita sama-sama. "Ia tidak ada di sini. Ia telah bangkit." Irugi da'ö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Saohagölö Lowalangi ba zorugo, no tola ma'angerönusi daroma liu ba wemaoso Nono Yesu Keriso, ba wangorifi ya'aga banuamö, ba ma'andrö ba döi Yesu Keriso, fahowu'ö ba dödöma daroma limö, irege sindruhundruhu, buabua si sökhi, fehede si sökhi, amuata si sökhi, da'ö sa'ae zi maoso, me no sindruhundruhu no maröi wa'abölö horö, fa'abölö gafökha, samatörö ya'aga. Ya'ugö sa'ae Yesu Keriso, zamatörö fa'aurima, irege fefu banuamö tola sa'ae la'o'amuataigö mbuabua ba wangata'ufi Yehowa. Ma'andrö ba döi Yesu Keriso, fatoutou ba dödöma fefu daroma limö andre, ena'ö böi ha samondrongo ndra'aga, ia tobali sangaurifagö taroma limö, irege ya'ugö zi tesunu, tefolakhömi ba wa'aurima zamösana. Faduhu dödöma wa öfo'urakha ndra'aga howuhowu moroi ba wemaoso Nono Yesu Keriso. Ba döi Nono Yesu Keriso, no ma'andrö ni'andröma. Yaduhu, no mafondrondrongo. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono no alawe ia, no manaögö huku ia barö mbawa Fendio Felato, teforöfa ia, mate ba lako'o, no möi ia ba mbanua niha tou, no maoso ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo, no manahae ia, möi ba zorugo, dumatao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua banua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, ba fa'awösa ba niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Dumadao zato. Iada'e tebe'e ginötö ba wombaso pesan Paska moroi ba BPHMS, nibaso oleh Ketua BPMJ. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da mabaso khöda pesan Paska tahun 2020 dari BPHMS BNKP. Saudara-saudara pelayan dan warga jemaat se-BNKP yang dikasihi oleh Yesus Kristus, pertama-tama kami menyapa saudara semua di dalam kasih Kristus. Selamat Paskah, ya'ahowu. Ya'ahowu. Paskah tahun ini kita rayakan di tengah-tengah pandemi COVID-19 atau wabah mematikan yang menyebar di seluruh dunia. Sehingga demi keselamatan semua, maka batasan jarak sosial merupakan cara memutus penyebaran virus tersebut, dan untuk itulah Paskah kita rayakan di rumah masing-masing. Memang ini hanya untuk sementara, dan sesudah wabah COVID-19 berlalu, kita akan bersekutu kembali di gereja sebagaimana biasanya. Dalam sejarah kekristenan di Nias, Pernah ada dua kali ibadah dan perayaan hari-hari besar gerejawi dirayakan tidak di gedung gereja, melainkan di rumah atau tenda, yakni pada masa kolonial Jepang yang menggunakan gedung gereja sebagai markas para tentaranya, dan pada peristiwa gempa yang menghancurkan gedung gereja pada tahun 2005 lalu. Namun, kita saksikan penyertaan Tuhan, Dia memulihkan dan memberkati kita umat-Nya. Oleh karena itu, dengan tema Paskah tahun 2020 yang berkata, "Kebangkitan Kristus membawa harapan baru," kita diteguhkan untuk jangan takut, jangan sedih, dan putus asa. Kita rayakan Paskah ini dengan sukacita karena kematian dan kebangkitan Yesus Kristus kita telah dibebaskan, ditebus, dan diselamatkan. Oleh karenanya, rayakanlah Paskah dengan sukacita dalam keluarga tahun ini. Sehubungan dengan itu, pada perayaan Paskah yang kita rayakan di rumah masing-masing, kami pesankan, pertama, biarlah dengan semangat Paskah kita hadapi wabah COVID-19 yang menakutkan serta mematikan itu dengan tenang. Tidak perlu khawatir, tidak gamang, dan putus asa, karena Kristus adalah benteng keselamatan bagi kita semua. Mari kita tekun dalam doa dan mengikuti petunjuk dari pemerintahan. Teguh dalam iman dan arif bijaksana. Kedua, dengan teguh dalam pengharapan kepada Kristus Yesus yang telah bangkit itu, marilah kita menjalani kehidupan ini dengan arif bijaksana, serta hanya mengandalkan Yesus, sahabat yang baik kita, baik pada masa darurat menangkal dan mencegah virus corona, maupun setelah semua itu berlalu. Hendaknya dengan penuh pengharapan, kita meningkatkan etos kerja yang menerapkan kerja keras, disiplin, menghemat, jujur dan adil, serta bertanggung jawab. Dari sana tercurah berkat Allah bagi kita semua. Ketiga, marilah kita mengambil hikmah dari peristiwa jaga jarak atau social distancing dengan tinggal di rumah, yakni semakin mengakrabkan persekutuan dalam rumah tangga, menjadikan keluarga sebagai jantung misi, tempat di mana ajaran dan nilai-nilai Kristiani dihidupi. Ini terambil dari Ulangan pasal 6 ayat 6 sampai 9. Ketiga, marilah kita, kami ulangi, keempat, oleh karena itu, pada masa darurat ini, dengan sukacita kita terus melaksanakan ibadah Minggu dan hari-hari besar gerejawi, dan terus melaksanakan ibadah di rumah tangga pagi dan malam, dan menjadi keluarga yang memiliki solidaritas terhadap sesama dan senantiasa bersyukur kepada Tuhan yang diwujudkan dengan memberi persembahan kepada Tuhan, karena keselamatan yang telah kita terima dalam Kristus yang bangkit. Kelima, kita bersama-sama terus berdoa bagi pemerintah, bangsa, dan negara Indonesia agar tetap teguh dan bersatu dalam mendatangkan damai sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia. Keenam, dengan semangat Paskah, kami pesankan kepada BPMR, Majelis Jemaat, BPMJ, komisi, dan panitia untuk meningkatkan pelayanan dalam menguatkan jemaat di tengah kritis dan darurat, serta meningkatkan pelayanan diakonia dalam mendampingi warga jemaat yang sangat membutuhkan, teristimewa pada tanggapan darurat bangsa kita tercinta. Untuk itu kami mengundang keterlibatan warga jemaat untuk menyumbang dana diakonia untuk sesama. Firman Tuhan berkata, "Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus." Galatia pasal 6 ayat 2. Dan Roma pasal 15 ayat 1. Kita yang kuat wajib menanggung kelemahan orang yang tidak kuat, dan jangan kita mencari kesenangan kita sendiri. Dan dari Matius pasal 25 ayat 40, "Dan Raja itu akan menjawab mereka, 'Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya juga untuk Aku. Demikian pesan Paskah ini kami sampaikan. Tuhan memberkati saudara-saudara sekalian. Amin. Ephorus BNKP, Bapak Pendeta Tuhori Telaumbanua, Sekretaris Umum Ibu Pendeta Dorkas Orienti Daili, dan Bendahara Umum Bapak Pendeta H. Jega, S.Th. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Gunungsitoli, 1 April 2020. Demikian pembacaan pesan Paskah dari BPMS. Terima kasih. Salom. Salom. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 111, ba be maoso Yesu Keriso. Suwira ita fefu, mangandrö ita. Mafuli ma'angaröfi li ndra'ugö Lowalangi ba zorugo, ba zi mane fa'alaŵa luo andre, ma'andrö saohagölö wa'omasi ba fa'ebua dödöu khöma So'aya, no tola owuawua dödöma ba wanuno ya'ugö, ba wa'omuso dödöma ba wanörö tödö, femaoso Nonou Yesu Keriso ba zi ma'ökhö andre, he ira banuau si so ba nomo, ba si manö göi ndra'aga si so ba nahia andre. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödömö, lö si faröi ndra'ugö khöma, irege no tola omuso dödöma, ba wamondrondrongo taroma limö. Ma'andrö ba döi Yesu Keriso, fahowu'ö ba dödöma zamösana, ena'ö tola ma'aurifagö ba tola mafalua ia, irege lö zayazaya gölö wa'amate Nono Yesu Keriso, ba wangöhöli ya'aga, ba lö zayazaya gölö wemaoso Nonomö Yesu Keriso, ba wangorifi ya'aga. Irege tola ma'oamuataigö mbuabua wemaoso andrö, wa sindruhundruhu sa'ae maröi mbuabua horö, si lö omasi ndra'ugö, ba mafalua sa'ae mbuabua si faudu ba daroma liu. Ba ma'andrö ba döi Yesu Keriso, fatoutou ba dödöma fefu daroma limö Yehowa, ena'ö tola mafalua ia zamösana, he ba wehedema, ba wo'amuatama, ba si manö göi ba gera'era dödöma. Irege sindruhundruhu, da'ö wamaduhu'öma, wa no sindruhundruhu wemaoso Yesu andrö nifaduhu'öma ba zi ma'ökhö andre Yehowa. Si manö göi Lowalangi ba zorugo mato'ögö ba dangamö, ba we'asoma tanö fönamö, he ira banuau si so ba nomo, ba si manö zi so ba nahia andre, no ma'ohegö tanö fönau, zumange, fasömbata Lowalangi, he moroi ba zinunöma, moroi ba wangandröma, ba moroi göi ba howuhowu si no öbe bualau khöma, ba töratöra motoma sauri andre, no malulu sumange Yehowa ba zi ma'ökhö andre, ba ma'andrö ba döi Yesu Keriso, ena'ö fefu zumange andrö, öbali'ö sumange somohua, öbali'ö fangebu'ö dödömö ia So'aya, irege göi tola matandra wa'omasimö si lö erai mo'aetufa ba khöma. töra-töra howuhowu-Mö göi si so ba khöma zamösana, ma'andrö ba döi Yesu Keriso fahowu'ö, ena'ö tola ma'oguna'ö ia si faudu ba wamolakhömi Lowalangi. Si manö göi matu'ögö tanö fönau So'aya, fefu mbanuau, satua awö iraono ndra'aga ma'afefu, matu'ögö ba danga-Mö ba migu andre miföna, ena'ö lö mamalömalö barö lakhömi-Mö so ndra'aga zamösana. Ö'amualagö kesehatan, ö'amualagö wa'anau noso, ba öfahowu'ö fefu lala halöŵö, öfahowu'ö keluarga, fahowu'ö ndraono So'aya, öfahowu'ö gohitö dödö si sökhi, irege sindruhu-ndruhu tola latandra banuau, wa lö olifu ndra'ugö khöma, sagötö fa'auri fekolima tanö föna Yehowa. Si manö göi Lowalangi ba zorugo, ba noro dödö si falukha mbanuau zamösa-mösana, faduhu dödöma lö si tobini khö Lowalangima, ba ma'andrö ba döi Yesu Keriso, be börö dalingau ba li wangandrö mbanuau So'aya, ena'ö ya'ugö zamaigi lala, ena'ö ya'ugö zamualagö, irege falukha wa'ohahau dödö fefu mbanuamö. Töra-töra ba mbaŵa si lö sökhi-sökhi andre Lowalangi ba zorugo, ya'ia ba wa'atohare wökhö ba gulidanö, ya'ia da'ö virus corona. E Lowalangi ba zorugo, ma'andrö khöu ena'ö ya'ugö mba'aba'a ba mbanuamö, ena'ö ya'ugö zangefa'ö ya'aga ma'afefu ba wökhö ba fa'amatesösö andrö, irege sohahau tödö mbanuau bongi ma'ökhö Yehowa, ba wanuno ya'ugö. Faduhu dödöma So'aya, wa ö'aro'ö fefu dödö mbanuamö, heŵa'ae tebai la'ondrasi nahia wangandrö ba döimö, ba wolo'ö peraturan si no labe'e göi moroi ba wamareta ira enonimö. Ba faduhu dödöma So'aya, wa ö'amualagö khöra wa'omuso dödö, irege ö'aro'ö wamati, öbe'e wanötöna ba dödö, wa lö si tebai khö Lowalangima. Heta khöma wa'aombö dödö zamösana So'aya, irege khöu faduhu dödöma, wa lö manö si tebai khö Lowalangima. Ya'ugö zamadöhö, ya'ugö zamofanö fa'abölö wökhö andre ba gulidanö, irege owuawua dödöma ma'afefu So'aya, ba wanuno ya'ugö bongi ma'ökhö. Owuawua dödöma ba wanohugö fa'aurima, irege ya'ugö zi tesuno khöma So'aya. Ma'andrö tanö fönamö, ena'ö fefu göi tola mafalua hadia zi no lafaehagö ira enonimö, he famareta ba si manö göi BPHMS BNKP. Ma'andrö ba döi Yesu Keriso, ena'ö göi saro famati ndra'aga, irege ya'ugö zi tesuno Yehowa. Si manö göi Lowalangi mangandrö gasalahi zondrönia'ö ya'aga, he ba wamareta So'aya, ba si manö göi ba agama, töra-töra göi mangandrö gasalahi tim medis, e Lowalangi ba zorugo ma'andrö ba döi Yesu Keriso, ena'ö göi amualagö khöra wa'abölö So'aya, amualagö khöra wa'atuatua, öfahowu'ö ira, irege tola owuawua dödöra So'aya, ba sanau'ölö ira ba wa'atobali enoni Yehowa. Da'ö wangandröma tanö fönau Lowalangi ba zorugo. Ba faduhu dödöma fefu ndra'aga So'aya, he si so fönau iada'e, ba oya ngawalö gangandröŵa dödöma, ba faduhu dödöma wa sabölö moguna khöma, ma'andrö ba döi Yesu Keriso, da'ö be mbua lau khöma zamösana Yehowa. Heŵa'ae dania mangawuli ndra'aga ba nomoma, ba si manö göi matohugö wa'aurima, ba ma'andrö ba döi Yesu Keriso, fahowu'ö manö ndra'aga zamösana, irege ya'ugö zi tesuno ba wa'aurima ba wekolima tanö fönau. Saohagölö Lowalangi, ba döi Nono Yesu Keriso no ma'andrö ni'andröma, ba khöu fa'ama ndra'aga ba wanguma'ö. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali wanua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si mane göi ba gulidanö. Öma surugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba sosala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mitohugö wekolimi si fao fa'ohahau dödö. Ya tobali ami sura Keriso, samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi. Ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. Yaduhu. Manunö ita Yesu Zindruhu Zangefa same'e khöda femöna. Ya'ahowu wanörö tödö femaoso Yesu Keriso. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Shalom. Shalom. Ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. Kami pelayan pada hari ini mengucapkan Selamat Paskah, Tuhan Yesus memberkati.